Kalau dapat kopi baji di rombongan, tu kopi itu bang. Agiakan dak sarumpat tae madat purjo imbanganan maminta ayo manangi dawai jokarate amadat tua oi barito burak kamanakan tarimo barito burak nandita rimo mama oi hai Bapasan pulau dan marajo sakit dulu baitu pulau dan tuan guang dah jambak dah ketinggalan pulau. Dan tuan lai sapo tadonga di dalam tuan suara orang dan iko kini iko joro suara orang sejuah. lai rapi orang kasih ko bahkan dak sirompa atai rancak lalu yang jalelo yang nganyokan wangoy padu perak rasa puame Naik je lah nak niko balik pada itu. Tak bayar dek mana tuan mama nak jauh tenah lah jaleh dek mana jauh. Wah pasal dek mana tuan jebak tak sejuah. Dah zalim itu belum. ala jale iko kamana kandak jebulia jadi mama ruti yang tua gaanyo 50 dak kajaleh dek daan marajo. Bahasa pada itu. Sedangkan mana tu ada jimbang daan marajo kan siriang sajalah nak awak tarik ke magapai.